This episode is brought to you by Batiste Dry Shampoo. Whether you're on the go, at the gym, or getting ready for a night out, Batiste has a dry shampoo for you. Refresh with over 10 signature fragrances. Or try Batiste Hint of Color, a tinted dry shampoo that seamlessly blends with your hair. Need an extra boost? Try Batiste Dry Shampoo with added benefits, like volumizing, texturizing, and more. Buy Batiste now, in-store or online at your nearest retailer. Did you know Nationwide is so much more than a great insurance company? They're one of America's largest financial services companies. Like how I'm more than just quarterback Peyton Manning, I'm also meditating Manning. For your insurance and financial needs, Nationwide is on your side. Nationwide Investment Services Corporation, member FINRA, Columbus, Ohio. At Arizona State University, we offer a variety of programs online, designed and taught by a renowned faculty to empower your success. That's why 87% of ASU online graduates stated they were promoted or received an increase in salary after earning their degree. Visit asuonline.asu.edu. Croeso I podcast Rugby Cymru. Helo a chroeso I bodlediad Rugby Cymru, dy fi Carwyn Harris, fel yr arfer mae Iestyn Thomas a Carwyn Evans yn ymuno dy fi. Boys, shwt mae'r wythnos di bod I chi? Yeah, good. Nôl yn prifysgol fel rhywun fath. Oedd grŵp ni di gorffen yn ail yn y quiz dy'n Mercher. Fydd yna'n bach yn disappointing. Ond eitha braf I fod nôl yn y prif ddinas a mae edrych ymlaen i'r blwyddyn academaidd newydd. Byddwn ni yn gofyn pa fath o quiz yw e, ond I assume nid quiz am y gwych, because otherwise bydde dim quiz o gwbl, ddim competition o gwbl bydde. Wel, oedd y person oedd wedi rhedeg y quiz yma, ddim yn rhoi enwau mas, ond nhw wedi cael un o'r atebion anghywir. Oedd yn quiz rugby hefyd, question rugby, dim quiz rugby, question rugby, the quiz amdano chwaraeon, so llwyth o chwaraeon gwahanol, ond y cwestiwn oedd pa dîm wedi ennill cwpan y byd dynion y fwyaf, faint o weithiau. Oedd cwpan ni wedi dweud I Africa, beth oedd yr ateb cywir. A oedd ni wedi cael fod yn anghywir. So, o'n i wedi cael bach o VAR check arno fe, ond ni wedi cael y pwynt wedyn. Pwy oedd y quiz feistr yn meddwl oedd wedi ennill y fwyaf wedyn? Dylan newydd, siwr o fod, yma. Dylan newydd. So, schoolboy. Old news. Schoolboy. Oedd fel, nath rhywun o Brifysgol Caerdydd cyfweld Andrew Ford o blaen a gofyn sawl gwaith mae Cymru di ennill gant lawn yn ath ateb y gweud fe. Ers flwyddyn 2000, a wedi gweud, 4 gwaith, a nath rhywun, na, 2, a dwi fel, na, 4. Ti'n gywir, boi? Carwyn, siwm o wythnos ti wedi bod? Wel, ddim o'r exciting a'n Iestyn, am yr honest y ti, ond na. Ti'n gweud na, mae Iestyn wedi symud mewn I brifysgol, wedi sôn am un noson lle gath y quiz, so we'll make of that. Fe ddim yn nos, so fe ddim yn mor exciting ma fe. Fe jyst rhyw awr yn y prynawn, so falle wedi gofyn wneud y hype yma amdano'r quiz. Falle mae'n dangos am yr dawel I wythnos fi wedi bod wedyn, ond na. Reit gyffroes na, mae'n twmlo fe bod ni nôl yn ganol rygbi sy'n wastad yn beth da, mae'n amser cyffroes. Yn wedi gael tywydd falle dal reit braf, mae'n meddwl falle gen ni bach o running rygbi a bod bach o adloniant ar yn sgriniau teledu ni am y cwbl os yna yma. Mae wedi bod yn wych wrth gwrs, dechreuwn ni dy bang wrth y swetha ga Iwan Johns mlaen ar y podlediad, canolor gas newydd, chi'n gallu gwrando ar hwnna ar bopeth chi moyn a gwylio fe ar YouTube os chi eisiau. Wrth mae'r rygbi yn barod I dechrau, fel ni sôn, fel wnaethon ni wrthnos ytha, ni'n gyd I gwylio gêm Caerdydd yn erbyn Glynebwy, Caerdydd yn ennill
gan 17 pwynt i 0 ar ôl hanner amser. Wrth gwrs, mae podlediad yma yn dod mas fori, ond pam na wneud live updates am gêm sydd wedi bod. A wedyn, wrth gwrs, gêm yn barod i bod prynawn yma. Boes chi wedi gwylio'r gêm oedd prynawn yma, gêm enfawr yr wythnos, gêm fwyaf darbu sydd erioed bod yn fy marn i. Na, ni ddim, ond ni wedi gweld rai posts ar X. Fi'n newydd nawr, fi ddim yn old school ragor ar X. So, fi gallu gweld pwy oedd wedi chwarae, ond fi ddim yn siŵr beth oedd y canlyniad. Ambell i gais da glantaf, yn edrych yn siarp iawn. Byddwn ni'n meddwl hwnna'n tipyn bach o sioc, byddwn ni'n meddwl. Dim ond fi eisiau fel amharchu glantaf mynd unrhyw ffordd, ond beth fi'n cofio, mae coleg y cymoedd gan ymlaen yn dîm sydd thereabout. Ie, glantaf yn erbyn coleg y cymoedd o fe. Fi'n credu mae glantaf wedi cryfhau dros y blynyddoedd diwetha ers bod yn academi i fod yn onest, ers mi adael yr ysgol. Ond nath ddoi beth dod yn gilydd. A sa'n siŵr os oedd e'n just yn rhyw fath o arhap o dden, nath yn ddigwydd. Ond ie, nath nhw giro coleg y cymoedd, fi'n credu 36 i 20 oedd e'n diwedd. Un chwaraewr ddath syrenu dros bawb arall, oedd llawer o sêr yn cael ei ddangos, ond Joseph Jones, tair cais iddo fe, just ar ôl hanner amser, wych ar yr asgell, a fel oedd Carwyn yn sôn, cais gwych yn yr hanner gyntaf gan glantaf yn derbyn cic o'n hanner ei hunain a wedyn rhedeg lled y cad. Cais wych, werth gwylio ar gyfryngau gymdeithasol, a'r drydar, fi'n old school, a dim X yn riaeth Gymraeg, felly drydar fi'n mynd i gadw i weid. Ond anyway, sôn ymlaen i sôn am Super Rugby Cymru, be wnaethoch chi am yr wythnos gyntaf? Iestyn, a dechrau dy ti, heblaw am ein rhagdybiaethau gwarthus ni. Wel, o'n i ddim gallu gweld rai o'r gêm wedi Sadwrn yn fyw, herwydd ni lawr Hale Sadis. Gêm rhwng Pontypridd y Bagwyd, oedd Pontypridd i ennill 4-19, rhywbeth fel yna. Fi'n gofio'r sgôr llawn amser, ond oedd fuddugoliaethau eitha dda i Glynebw, falle mae fe ddim yn yr un canlyniad heno lawr Parc Arfer, ond ni'n meddwl oedd Cwins Cyfrydd wedi dechrau'r tymor dda yn erbyn Abertawe. Wrth gwrs, mae Cwins yn falle un o'r timoedd na oedd falle cwpl o bobl yn disgwyl i gorffen tu'r gwylod y tabl, ond sgwr i 39 bwyntiau a ennill gêm gyntaf tymor, so mae'n mynd i helpu chi llawer. Carwyn? Beth sy'n taro fi o'r wythnos gyntaf yw bod nhw gyd yn edrych fel gemau da o ran entertainment i'r dorf oedd yn y gemau. Maen nhw gyd wedi bod yn gystadleuol, mae lot fawr o geisiau wedi bod. Mae'n argoel i'n dda mewn ffordd. Fi'n credu fel, bod ni'n wedi cael bob falle prediction yn iawn wythnos diwetha, mae'r timoedd wnaethon ni enwi falle bydde yn brwydro am y sefleoedd ucha. Heblaw Pontypool oedd yn amlwg yn erbyn Llanymddyfri, mae'r tîmau oedd hynny gyd wedi rhoi marcer cynnar lawr, yn wedi falle Casnewydd yn rhoi 20 o bwyntiau ar pen y bont. Mae'n dipyn o scalp am gêm agoriadol y tymor. Ond na, mae'n gobeithio bod y safon a bod yr un fath o sgôr ys yn ei penwythnos ma to. Fi'n gwybod dyw Glynebw heb sgorio heno eto, ond yn sicr Gaerdydd, o ddim un yn disgwyl nhw fel anu Rygbi Gogledd Cymru a cael y fuddugoliaeth, ond dyna beth wnaethon nhw. Maen nhw wedi dod gêm gyntaf getre'r tymor heno, a maen nhw'n bacio hwnna lan. So na, chwarae teg i Gaerdydd fi'n credu am falle bod y surprise package wedyn ni ar ddechrau'r tymor. Ie, mae'n edrych fel mae anaf eitha difrifol, a fi'n credu mae fe'n Gwilym Bradley eto. Siomen fawr, os taw Gwilym Bradley yw e. Ond ie, Caerdydd, maen nhw wedi bod yn wych heddi i fod yn dig. Evan Daniel, da cic enfawr, bron yn 50-22, ond oedd wedi cael ei bwrw yn ôl i hanner hynny, a Steffan Manuel oedd 50-22, ond yes, Evan Daniel a Dewi Cross with his best Thanos impression, I am inevitable. Mae fe wastad yn sgori ceisiau, yn sgori ail gais Caerdydd, a maen nhw
fel yn gyd 25 pwynt i 0 ar y blaen ar y moment. Ond, fel ti'n gweud, Carwyn, mae fe wedi bod yn ddechrau'r dda, a nes i weid Casnewid i gael ddechrau'r dda, ond bach o sioc oedd weld bod nhw wedi cael 6 pwynt yn y tabl. Beth wedi wneud o 2 pwynt bonus? 1 pwynt bonus ar gyfer 4 o geisiau, a pwynt bonus arall os chi'n cael fuddigol gan fwy na 15 gyda Iestyn? Ie, fi credu, oedd neb wedi dweud wrth fi bod wedi digwydd ers ti Sadwrn, so oedd bach o sioc i'r system. Be'r barn, Carwyn, y dechrau dy ti, disgwyl bod ti ddim o blaid? Na, fi'n credu bod hwnna'n ddelfrydol. O, dim o fe'n argymell ti i chwarae running rugby, ond ar yr un pryd, ddim yn gwybod, mae hwnna'n rhywbeth gallai fel dod fwy yn play tua diwedd y tymor. Yn wedi'i os oes na ambell i dîm, so ddim unrhyw beth o gyrraedd y gemau gyfle a dim byd fel ni, bod y tymor nhw drysto, a bod tîm falle arall sy'n brwydro am y brig yn chwarae tîm sy'n dal yn y ras am y gemau gyfle, gallai fynd bach yn anheg wedyn. Ond yr un reol yw ei bawb, mae fe beth yw'r gair fi'n meddwl, mae fe'n wneud ti i ware rygbi mwy attacking. Byddwn ni'n eitha da wedyn de, felly. Fi'n gwybod ti'n cael pwynt os ti fewn 7, ond os eisiau edrych arno fe o'r ochr na hefyd, yn hytrach bod ti jyst yn gwobrwyo'r tîm sy'n ennill, bod ti felly'n edrych ar ffordd gwahanol neu ychwanegol felly o gwobrwyo'r tîm sy'n colli. So'n gwybod, mae hwnna'n anodd os ti'n mynd felly, os ti fewn 10, ti'n cael 1 pwynt, os ti'n cael 5, ti'n cael 2, fi'n mynd gwybod, mae'n mynd yn confusing wedyn, a mae'n job caled i'r statisticians rhywle, ond yn fer na, dwi'n mynd fan o'r pwynt bonus ychwanegol. Ie, sa'n pwynt bonus, sa'n hoff iawn ohono fe. I fi, mae fe bron yn rhoi 2 wobr i un tîm. Os ti'n mynd i sgori 15 fwy o bwyntiau na gwrthwynebwyr, fel arfer mae hwnna, oherwydd chi'n di sgori 4 geisiau. Mae fe bron bod chi'n cael extra, double the reward bron o bod, a falle dyna yw'r cynllun, ond sa'n credu bod hwnna'n y peth gywir. Iestyn, ond fel wnaethon ni weid, oedd llawer o'r gemau yn uchel sgorio yn y fforest, ddim yn gemau sydd yn fyw mor bellach. Ond pwy oedd perfformiad yr wythnos i ti? Nes i weid Cwynt Gyfyrddin, ond Casnewydd siŵr o fod o'n nhw'n, wel, rhaid y Landman yn croesi yn y gêm na, oedd yn cais gwych, ond perfformiad gwych fyd. Fi'n mynd i roi i Tom Bowden, fi credu, o Caerdydd. Sgori hat-trick mewn gêm gynta tymor. Mae hwnna'n dechreuad eitha dda. A mae llawer o sôn dan o fe, felly cam i lan mewn i'r cam nesaf dy'r rhanbarthau yn barod. So mae fe'n diddorol i gweld chwarae yn y SRC Super Rugby Cymru. So fi'n yn barod mewn y SRC train yn barod. So mae fe'n dda i weld yn dechrau mas yn yr SRC, felly un o'r chwaraewyr cynta sy'n mynd i cael y cam lan i'r rhanbarthau. Wrth gwrs, mae Caerdydd yn y URC, mae wedi enwi tîm, a mae Tom Bowden yn chwarae heno. Ond ie, sgwri 3 gais am gêm gynta. Mae fe'n ddechrau'r dda. Oedden iawn i feddwl bod e'n fab i legend o'r Scarlet. Efe mab Gareth Bowen yw e? Fe? Ie, fi'n credu, fi eitha certain. Fi'n siŵr bod fi wedi gweld Gareth Bowen yn tweet o'r beth yn dymuno pob lwc dda fe. So wedyn mae'r pedigree na, so mae'n 9 pwynt o dadi. Os fi wedi cael hwnna'n anghywir, mae'n wir flin dy fe, fi wedi big embarrassment, ond fi Big news yw hwnna, os mae fe'n gywir, ond wrth i ti edrych hwnna lan, mae Gwilym Brady yn mynd oddi ar y cam, mae fe'n dal i fraich a mae fe'n y gas yn ei, a ni ddim yn feddygol, ni ddim, sa'n gwneud bod un o'n i'n gwybod un peth yn feddygaeth, ond dwi ddim yn edrych yn dda iawn. Yes, os mae fe'n anodd i'r dyrmor, pa mor drist yw hwnna ar gyfer chwaraewr sydd ar gymaint o dalent, sydd wedi bod yn rhan dy Caerdydd am spel, da'r rhanbarth, a heb chwarae lot o rygbi dros y 12 mis diwethaf oherwydd anafiadau difrifol.
Na, fi jyst mwyn ymddiheurio yn gloi, Tom Bowen, dim Tom Bowden, ffalt fi oedd hwnna. Mae fe'n siom i Gwilym Bradley, yn wedig bod i cael amser hir allan o'r gêm dy anafiadau. A wedyn mae fe jyst i mynd nôl mewn, chwarae dy Caerdydd mewn gêm gyfeillgar yn erbyn Ealing, a wedyn dechrau heno. A mae fe'n siom, mae fe'n eitha tebyg i Will Griffith o Dyr Gwylch. Oedd e wedi cael anaf eitha hir, wedyn oedd e wedi dod nôl, a wedyn gêm blwyddyn diwethaf yn erbyn Connacht, oedd e wedi cael anaf i'r ysgwyd, a wedyn, mae fe dal mas dar anaf na nawr. So, mae fe, fi'n credu mae'r ddwy na yn eitha yn lwcus, ond mae ddim yn dda i weld rhywun fel Bradley yn mynd bant dy anaf arall. Mae'n edrych falle fel datgymaliad o ran bod yn rhan o Jackal a wedyn cael ei glirio allan. Fi wedi bod na, mae fe'n boenus ofnadwy, so pob dymuniadau gorau iddo fe. Carwyn, unrhyw news am beth i? Yn ôl Wales Online, maen nhw yn dad y mab, a mae cyfrif ex Gareth Bowen yn ato Tom Bowen tipyn, so fi'n cymryd bod nhw yn dad y mab, wedyn mae'r pedigree yna, a falle, os yw Gaerdydd yma'n ennill mas yn Munster, Tom Bowen yw'r dyn i droi eto, so ti efelychu beth ath i dadau ar Anas Galles. Falle, sa'n siŵr bod pawb a cofio'n mor hir dymor a ti, Carwyn, o ran buddigoliaethau Scarlett allan y Munster. Ond, falle unig i edrych lan ar YouTube, efe? Few and far between, ond fi'n siŵr bod e'n sgoro 16 pwynt sgorodd Scarlett yn noswaith na, so oedd yn noson gofiadwy iddo fi, a'r rhanbarth. Yn sôn am fuddigoliaeth yma sy'n Iwerddon, mae Caerdydd, wrth gwrs, mas o'r Caerdydd, Iestyn, mae atgofion melys y ti o fe yn wared dros y gweilch, efe, mas yn Leinster? Josh Thomas? Wrth gwrs, O'n i'n ofyd yn hynna, y charge down na. Fydd na'n diddorol iawn y pwythnos na, herwydd oedd o'n i wedi mynd mlaen ar BBC Radio Cymru, a oedd neb di sôn amdano'r gêm gweilch, herwydd oedd Cymru mas yn Paris am y gamp lawn. So, o'n i siarad amdano hynna, a ni wedi rhoi amcan fi lawr am y gêm yn Paris, Cymru ennill gan 3. So, right, dwi'n oedd y hapus. Mynd i gwylio rygbi ar y dydd Gwener. Just i weid, efo'r gêm, ond oedd y gêm golled efe? Oedd, Iestyn yn cario ymlaen i rhaid y beithiau gorau fe, ti'n meddwl fel... Mae Brist lan, fi'n hoff iawn o fe, ond... The Drake curse yw Iestyn Thomas, yma? Wel, fi jyst mwyn dweud, oedd ni wedi cael gwahodd nôl ar y dydd Llun, so os oedd Cymru di ennill, falle bydd mwy o wahodd na'r just dydd Llun na, falle bydd Wiz Kid prediction rwle, ond oedd neb di sôn amdano'r gêm gwych ar y nos Wener na, a oedd Leinster di sgwrdd cwbl o geisiau, wedyn oedd y gwych ymateb nôl, a wedyn oedd Josh Thomas di dwyn y gais na dy'r charge down a ennill y gêm. So, a fi'n credu oedd y gwych di cael mynediad mwyn i'r cwpan pencampwriaeth o'r fuddigoliaeth na. So, mae fe'n nais i gweld Josh nôl yn Rugby Cymru. Wrth gwrs, falle ddim fynyddoedd dda yn Newcastle, ond fi'n credu dyna beth yw'r cyngor mae'n eisiau fod. Falle chwaraew sy'n mynd mas o Gymru, neu falle ddim wedi cael rhyw cytundeb dy'r rhanbarthau. Wedyn, falle camu lawr fel rhyw ffordd i chwarae SRC i falle wneud mas mwy o ffitrwydd, neu falle roi nhw yn y shopping market, I suppose. Fi'n wneud rhyw fath o ystyn da gwynyddu fyna, lle oedd Iestyn yn diweddu'r pwyntau. Caerdydd newid sgori cais berl o gais, fel yma'n gweud yn Nghymraeg. Dewi Cross, 2 ail o'r gêm ar ôl yn ymateb syth nôl ar ôl i Dilynwch sgori cais anhygoel hwnna. Josh Thomas yn rhan o fe hefyd. Boes, be am gemau y penwythnos yma? Pwy yw'r ffefrynnau chi'n credu ar gyfer y gemau fawr? Carwyn, os da un o'ch chi restr o'r gemau sy'n mlaen wythnos yma? Os, fi newydd ffindo fan hyn, si fi ddarllen nhw mas i ti? So Dyle fi wedi gwneud paratoad e fi, ond... Yn amlwg mae Gaerdydd Glynebwy heno. Abertawe Casnewydd. Caerdydd.
Ie, fi'n rhaid gyda'n hwnna, ie. Abertawe Casnewydd, Pen-y-bont, Pontypool, Rygbi Gogledd Cymru, Llanymddyfri, a Aberafan yn erbyn Cwyns Gyfyrddin. Wel, mae'n anodd gwybod, achos byddwn i wedi gweud felly mai RDC Llanymddyfri byddai'r gêm i'w wylio, ond yn dilyn canlyniadau penwythnos diwetha, gallai fod yn Abertawe Casnewydd. Fi'n gwybod Abertawe wedi colli, ond byddwn i'n meddwl bod nhw wedi cael lot o positives o'r perfformiad. Byddai ddim yn amddiffynol, yn ymosod, yn sicr bod nhw wedi dangos digon felly i beri bach o ofid i Gasnewydd. So ie, felly hwnna, ond hefyd mae Aberafan Cwyns Gyfyrddin yn y falle, beth wedyn ni'r 6 to 10 bracket na yn y tabl, felly bydd hwnna'n gêm dda i ni weld pwy sy'n mynd i fod yn, neu pwy sy'n edrych o'n mynd i fod yn falle brwydro mewn chwech ucha, a pwy sy'n mynd i fod yn agosach i'r golodion rhwng y ddoi na hefyd. Ie, i fi Pen-y-bont, Pontypool yw'r gêm, o beth sy'n gweud fyna, fel sy'n gweud, bydd hwnna'n gêm fawr o ran gweld lle mae Pen-y-bont. Llynedd o'n nhw'n brawdd y Saesneg ei flat to deceive, weithio nhw'n wych, ond o'n nhw mor anghyson. A Pontypool dechrau nhw'r gyngred blwyddyn diwethaf mor dda, wedyn diweddu lan yn eitha, ddim yn segur, ond o'n nhw'n cwb off, do. Felly bydd yn diddorol i weld sy'n eith y gêm hynny. Iestyn, beth yw'r rhagdybiaeth ti ar gyfer y gêm na? Pwy ti'n credu bydd yn cael y fuddugoliaeth? Dylwn ni'n greu gêm mas o'n ar ôl penwythnos diwetha. Pa mor wael ni'n gallu bod? Pwy yw'r gweithla? Rhyw fath o forfeit fi'n credu, ond gen i weld, falle bydd rhywbeth yn cael ei wneud. Fi credu fi'n 13 allan 14 yn y top 14. Hwna'n bach o specialist subject ar y foment. Fi ddim siŵr fel. Ond, ie, mae wedi bod dechreuad eitha positif fyna, ond, bydd Pen-y-bont angen falle, bydd y ddwy dîm angen creu bach o momentum ar ôl colli wrth diwetha. Ond, mae Flynedd o bron di cael cyfle fyna. Dyle fi angen cau y tab na lawr. Ond, fi credu, mae'r gêm yn Pen-y-bont? Odi, Pen-y-bont i adre, ie. Ie, so gêm cynta nhw yn cael rugby. So bydd nhw moyn dechreuad dda gatre. Fi credu mae Scott Bold yn ei dweud cwbl o weithiau fod nhw ddim ffocysu, ond felly ceisio ennill fafrif o gymau gatre. So, fi credu, Pen-y-bont gan rhyw sgôr felly. Bach o sioc. Felly bydd herwydd ni wedi cael cwbl wythnos diwetha. Fi'n mynd am Pen-y-bont hefyd, Carwyn? Fi'n mynd odd, a gyda Pontypool yn mynd hwnna. Dysgu gwersi o fel o'r ffennon o tymor llynau, a dechrau gyda'n perfformiad da ar y bynt Llanymddyfri heb y canlyniad, a mae'r buddigoliaeth gyntaf nhw oddi cartre. Ie, a be o'n lleill, pigo dau arall a roed y rhagdybiaethau am hwnna? So fi'n credu, fi'n credu Aberafan am i ennill adre. Fi'n credu mae lot o dimoedd felly yn y Super Rugby Cymru yn mynd i fod yn targedu gemau getre. Hwna felly fydd i, dim hwnna yw bread and butter pob tîm chwaraeon yn dweud bod ti'n ennill gem adre. Ond fi'n credu Super Rugby Cymru fydd hwnna'n bwysig i weld ti'n gorffen y tymor. Fi'n gweini, fi'n credu bod Llanymddyfri yn mynd i fynd lan i'r gogledd ennill. Fi'n gwybod bod ennill cartre yn bwysig, ond fi'n arfer bod 3 o'r tîmau oddi cartre yn mynd i ennill. So, defeating the point on my own thought here. A Casnewydd fi'n credu yn mynd i giro Abertawe hefyd. Abertawe yn mynd i, unwaith to fod yn y gêm, just ddim cweith digon i ennill. Iestyn, be amdano ti? Fi credu Casnewydd i ennill herwydd, fi credu mae just tîm cyfan nhw, felly mwy gryfan a Abertawe just. Aberafan i ennill gatre yn erbyn Cwyns. Os oedd y gêm yn Gaerfyrddin, felly bydd e'n cymryd gwahanol. RGC ennill yn erbyn
yn erbyn Llanymddyfri. So, fi'n credu bydd nhw moyn dod mas a ddim colli dwy'n analynol gatre. So, falle RDC ennill. O'n i wedi dweud yn o'r llysdiwetha co beth wedi digwydd. Ie, sa'n cytuno dyna. Fi'n mynd i fynd Llanymddyfri a fi'n mynd i fynd Aberafon fyd. Felly, fi'n credu 3 o'n i wedi mynd am Aberafon, 3 o'n i wedi mynd am Casnewydd, a wedyn, Carwyn pwy nes ti fynd? Efe Llanymddyfri lan yn... Do, Llanymddyfri lan yn AGC, a sy'n wahanol ar gair bragdi. Ie. Cael y trac o hwnna drwy'r gydol y flwyddyn, a falle gewn ni rhyw fath o award ceremony neu forfeit ceremony rhywbeth. Anyway, symud mlaen. Be am dechrau'r URC? Siwr mae pawb yn teimlo am hwnna. Fi'n credu, yn fy marn ni, tro cyntaf erioed, mae hwn yn teimlo bach fel after the Lord Mayor Show. Fel y Super Rugby Cymru o'n i mor ymwyddus i gweld nôl, a wedyn nawr mae'r URC yn dod, fi'n bach fel, cool. O'n i'n edrych ymlaen gymaint am y rygbi, a mae rygbi wedi dod nôl. Fe bach fel yr ail feddwl. Carwyn, ti'n cytuno neu wyt ti yn awyddus ar gyfer dechrau'r UFD? Fi'n cytuno'r ti raddau, fel fi'n credu oedd dechrau Super Rugby Cymru yn mwy cyffroes felly na'r URC yn ail ddechrau. Ond nawr bod Super Rugby wedi dechrau a wedi bod yn benwythnos mor dda penwythnos diwetha, mae fe wedi cael fi yn gyffroes i weld fwy o rygbi nôl ar y sgrinau teledu ni a gweld yr rhanbarthau yn dechrau chwarae. Fi'n credu bod just, gan bod lot o'r timoedd mae wedi performio mor dda penwythnos diwetha, mae wedi rhoi rhyw fath o fel gobeith i fi bod y rhanbarthau yn mynd i fel follow suit a bod nhw'n mynd i fod yn adeiladu ar beth ni wedi gweld yn Super Rugby Cymru. Insert 4 defeats i'r rhanbarth. O na, gen i'n 4 trylwch. Mae darbu dyn ni, so mae hwnna'n un blessing. O na, fi'n eitha gyffroes, fi hefyd yn credu bydd y rhanbarthau, dyn nhw'n methu bod mor wael allan mae pethau ond yn gallu gwella. Na, fi'n mynd disgwyl byddwn ni'n brwydro am y 4 ucha, ond fi'n gobeithio fydd 3 o'r rhanbarthau o leia yn brwydro am y gweilod y gemau a'r gyfle. Fi'n credu bod ni mewn sefyllfa le bod hwnna'n realistig, ond ar yr un pryd fel o safmwyd y Scarlet, os rhaid nhw'n un dda yn y 6 gêm cynta, mae'r tymor drysto. Fi'n credu mae'r bloc cynta yma mor bwysig o ran beth sy'n digwydd ar draws y tymor. Mae'n make or break, really, erbyn ganol mis Hydref, fi'n credu. Mae'r break cynta neu diwedd mis Hydref pryd bynnag yw e. So, diddorol gweld sy'n bod nhw'n mynd nawr dros y wythnos yma. Ie, ti'n gweud hau'r tîm yn gystadlu am y 8 ucha. Cymryd taw, gweilch cydydd yw 2 nhw, pwy yw'r trydydd? Fi'n meddwl Scarlet, fi'n credu maen nhw wedi gwella yn y blaenwyr, le oedd eisiau nhw wella Mae hanner tight heads mas nawr am diwr fain amser, so dyna mae'n wych. Ond fi'n credu bod nhw wedi llenwi'r tyllau felly oedd angen ei llenwi yn y rheng flan, a fi'n credu bod nhw'n gystadleuol yn y blaenwyr, fydd wedyn yn agor y drysau i'r olwyr gwneud i gwaith. Ond wedi gweud ni, degfed fi'n credu fydd y Scarlet yn gorffen y tymor, ond o leia fydden nhw yn y ras am yr 8 ucha. Iestyn, ti'n cytuno? Fi'n credu rhywbeth eitha tebyg, herwydd mae llwyth o tîmau yna yn adran yna. So, fi ddim credu bydd y Scarlet felly gorffen yn 8 ucha, ond fi'n credu bydd mwy o gwellan i gymaru â blwyddyn diwetha. So, felly bydd nhw'n agosau tuag at y tîmau fel Connacht, fel Edinburgh, Caerdydd, y Gweilch hefyd, Lions hefyd, tîmau fel yna. A mae'n agosau ble nhw tymor diwetha, o'n nhw llawer bach o bellter i ffwrdd o'r pac yna yn y canol. So, fi'n credu felly bydd 1 neu 2 tîm, ond fi ddim credu felly mynd lan at yr 8 ucha. Fi'n mynd i bod y black sheep fan hyn. Fi'n credu bydd y dreigiau yn gorffen uwch ben Scarlet eleni. Fi'n credu bod y dreigiau wedi gryfhau. Fi'n credu mae nifer o boes ifanc dyn nhw sydd
ti'n cael anafiad y hyd ymor blwyddyn ddytha, fi'n sôn am Ackerman, fi'n gwybod, hoff bwnc Iestyn Thomas, Harry Ackerman, a Ryan Woodman hefyd, wrth gwrs, nath e dorri bus bawd, do. A mae boes eraill fel Aneirin, Owen, wedi bod yn ffit o'r flwyddyn, Joe Westwood, wedi cael flwyddyn anhygol y Casnewydd, dod trwyddo'r ddiwedd y flwyddyn. Triol, fi'n credu bod cefn o'r ddad yn oedden Hugh Anderson yn gynnu weld faint o amser geiff yn y Gris, fi'n gwybod bod wedi weld bach o Glynebo i fyd. A yr unig gwestiwn yw'r hen gwestiwn yn anffodus, fi'n credu maswr dal yw'r gwestiwn o dyw Will Reid yr un sy'n mynd i fod i gymryd nhw ymhellach, ond mae'n rhoi llawer o ffydd yn fe, a mae dal yn Harry Ford hefyd, os mae fe'n cael cyfle. Fi'n gwybod, Iestyn, nes ti weld, be nes ti ohono fe fel rhywun sy'n dod trwyddo Harry Ford, mae'n gath e haf dda ar tîm 20 Cymru do. Ie, o dda, mae dy potential dy fe, so mae hwnna'n beth dda i weld. Fi'n credu mae Will Reid falle ddim di mynd lan rhyw lefel be nath cwpl o bobl wedi disgwyl, ond mae dal dyty Lloyd Evans hefyd sydd wedi chwarae cwpl o gemau yn y cym dymor. So, byddai'n ddrwg i gweld, ond felly yr outcome na dy drigau bydd i Scalis, felly bach yn off i fi, herwydd faint o flynyddoedd ni wedi cael fod chi'n edrych ar papur fod fi'n credu Steph Thomas wneud y pwynt yma ar y podlediad Wales Online ddo. So fi'n dwy'n hyn off fe. Ond oedd wedi dweud fod dreigiau wedi cynyddu ar bapur, a wedyn mae'r canlyniadau felly ddim yn dangos. A blwyddyn diwetha oedd dwi'n credu 4 o 5 gym cynta gytre. Ie. A mae fe'n yr un peth blwyddyn yma. So, a wrth gwrs, ni wedi colli Caeredin, colli Caerdydd. So, wedyn, mae 2 gêm gatre chi wedi colli yn barod. Mae fe ddim yn edrych yn dda. Ond mae fe just... Wrth gwrs, mae wedi rwyddo cwpl o chwaraewyr sydd dod tu allan o Gymru, rhywun fel Harry Wilson yn y canol. So, fe ddim wedi chwarae llawer dros y warchad, ond mae fe gallu chwarae fel mewn y canol a asgell a Cris 15. A mae rhywun fel, fi'n gofio enw o Tonga, Fernando. Mae di dod mewn yn anffodus, mae di dechrau da anaf, so falle ddim y dechreuad orau, ond fi'n credu os mae fe gallu dod yn ffit, mae fe'n bach o gydbwysau, bach o lod fel maen nhw'n dweud yn Saesneg, bant o arwynrhaid, so mae dreigiau mor debygol o fe dros y cwpl o flynyddoedd diwetha, so mae cael rhywun arall yna chwarae rygbi rhyngwladol, bydd e'n helpu. Ie, fi'n edrych ymlaen i weld, bydd Rob Simmons nôl hefyd, mae fe'n talent yn y fel rhain. Fi'n credu fi'n mynd i dal ati, a wrth gwrs mae gêm gorau y dreigiau yn hanesyddol i ddechrau'r gyngred, gêm darbi yn erbyn y gweilch. Carwyn fel y neutral ar y gêm yma, pwy ti'n credu bydd yn cael y fuddugoliaeth yn erbyn rhwng dreigiau a chweilch, neu ti'n credu bydd yr hen gêm gyfartal? Na, fi'n gwybod mae hon yn draddodiadol yn gêm sy'n yn entertaining reit tan y chwiban ola, ond fi'n credu le mae'r gweilch ar hyn o bryd, fi'n gwybod bod Rob Wood yn gadael ar ddiwedd y tymor, ond mae le mae fe di... dim Rob Wood, Toby Wood, sori. Ffac yw Rob Wood. I frawd e. Yn y chant na. Ie. Rob Wood. Sorry, am ddeiriadau. Toby Wood, ie. Fi'n gwybod bod yn gadael diwedd y tymor, ond fi jyst yn credu, mae ble mae fe wedi cael, y lefel mae fe wedi cael y garfan yn y gweilch wedi cyrraedd, fi'n mynd i gweld i'n byd i blawd buddigoliaeth i'r gweilch, a fi'n gwybod, fi'n siŵr yn gweud hyn bob blwyddyn cyn y gêm, mae'r gweilch yn mynd ennill yn hawdd, ond fi jyst yn credu, bydde fe'r dechrau, os yw'r gweilch yma fwy na 3% chance o cyrraedd y gemau ar gyfle cyn y penwythnos ola, games fel un sa'n nhw just ennill yn gyfforddus. A fi yn credu, wnaethon ni weld bach o llynel, le nhw'n dechrau
edrych mwy fel tîm oedd yn mynd i sgorio ceisiau. Maen nhw wedi arwyddo asgellwr anhygoel dros yr haf yn Ryan Combeer. Fi'n methu credu bod e wedi cael ei rhyddhau o'r sgared, ond mae hwnna'n stori arall, as yw'n amser dyn ni heno. Ond, fi sy'n credu bod e, os yw'n pare, mae'n mynd i sgorio ceisiau, mae'r gwelch yn ennill. A fi'n rhagdybio am yr awr gynta, fydd y gwelch yn neud y damage up front, a wedyn yr y gemau ola fydden nhw'n cael y pedwerydd cais yna i gael y buddsoddiaeth gyda pwy bonus. Steffan Marno wedi rhoi glatch yn y hanner un o chwaraewyr Glenefo am dacl. Mae fe'n mynd i fod yn ser yn y hanner. Iestyn, pwy ti'n credu sy'n mynd i fod yn fuddigol ar disafon yw'r gym? Disafon. Wel, oedd Toby Booth di dweud yn y press conference prynawn yma fod falle fod y canlyniad y diweddar neu beth y dreigiau. Falle ddim mor wael, oherwydd yn ei amser dy'r gwylch, mae'n wedi ennill 2 a colli 2. Os chi ddim yn cyfri'r gym gyfartal, falle ennill 3? Falle ennill 3, a falle colli 2 yn Rodney Pryd. So, bydd wrth gwrs yn diddorol i gweld smog yn historical. Mae dreigiau yn troi lan i'r gym yma. Fi ddim yn siŵr pam, ond mae'r gwylch ddim yn troi lan i'r gym yma rai y degau. So, mae fe'n diddorol i weld. Wrth gwrs, falle ar bapur chi'n gweld y 2 tîm pryd maen nhw'n dod mas prynawn fori, wedyn chi'n gweld, so mae'r gwylch dyle ennill hyn, ond mae hyn byth yn digwydd. So mae nhw yn gymau eitha agos dros y fynydau. A oedd Toby Booth dweud hefyd prynawn yma fod llawer o Cerediad wedi dod mas rhwng y 2 tîm yma pryd maen nhw'n chwarae i gilydd. Wrth gwrs, bydd yn diwetha Rodney Pryd oedd Prothero wedi cael Ceredi'n Coch, Luke Morgan wedi cael Ceredi'n Felyn, wedyn yn Abertawe, oedd Aaron Wainwright a Dane Blackett wedi cael Ceredi'n eitha twp yn Swansea.com. So mae fe'n teimlo fel traddodiad fod jyst Ceredi'n dod mas mewn y gym yma. Fi ddim siŵr pam, ond fi credu, ond os mae'r gwylch moyn ffocysu ar yr 8 ucha, os maen nhw'n gallu dechrau tymor fuddugoliaeth, mae gemau nesaf eitha tricky dyn nhw. Maen nhw'n chwarae Stormers, Bulls, maen nhw'n mynd oddi Cartwyn, Munster, Ulster. So, fi credu, falle bydd dreigiau yn rhoi bach o ffait, a fi credu bydd mwy o emphasis ar nhw, na wedig pryd mae Tia dod mewn fel hyfforddwr. Ond fi credu bydd y gwylch yn dod mlas dy fuddugoliaeth eitha tyn, fi credu rhwng 2 neu 3 bwynt. Eitha top yn neud fel heavy lifting fyna. Oedd e'n un o'r ceriau melyn fod i'n dwp ti erioed i gweld. Roedd hi'n Luke Morgan yn Rodney Pryd yn llawer o well. Ond fi'n credu bydd y dreigiau yn well. Fel fi wedi gweud, yn enwedig os ti'n edrych, mae'n tanw o'r diwedd, hyffordd yr ymddiffyn yn ffilo tia, a mae fe'n dod â eitha llawer o bethau positif, pobl yn gweud amdano fe. Felly, fi'n mynd i weid... Ydy fi'n mynd i gweud bod nhw'n mynd i fod yn fuddigol. Go on, i fod yn wahanol, na i weid dreigiau mynd i ennill gan rhyw 2 neu 2 pwynt. Fi'n mynd i weid e. Fi just yn credu maen nhw'n mynd i. A ti'n be, mae fe'n un o'r gem yna, dwi'n siŵr be yw'r tywydd fod fel, ond dros y penwthnos mae fe ddim bod yn rhy dda. Felly bydd e ddim yn uchel sgorio, bydd yn... Sa'n credu bod y pac y gwylch ar y foment yn well na'r pac oedd yna llynedd. Yn ywedig o golli Nicky Smith. A dewn ni i transfers. Falle dechreuon ni nawr, gos yna'n Carwyn dechrau fe fi wedi sôn amdano. Pwy yn dyfan di Carwyn sydd wedi cael yr haf gorau o ran boi sy'n dod mewn a mas o'r garfan? Felly mae Gaerdydd yn eitha da. Fi wedi edrych ar y tîm yn wedi cyhoeddi ar gyfer nos y fori. Mae'r enwau maen nhw wedi dod mewn yn draddodiadol o Gaerdydd, lle maen nhw'n chwilo am enwau, falle, dim enwau mowr, ond enwau o bobl sydd yn neud i
yng Nghymru sydd ddim yn bant os eisiau dod nôl i Gymru i chwarae. So fi'n credu maen nhw wedi gwneud, fi'n credu bod nhw wedi gwneud dda. Fi'n credu problem dy Gaerdydd falle yw faint o amser mae'r chwaraewyr wedi cael ar y ca gyda'i gilydd mewn gemau cystadleuol hyd yn hyn. A dyn nhw'n gymryd bach o amser i uno. Peth, mae'n anodd gweud ar gwyrch, achos yn amlwg ti'n colli Nicky Smith a ti'n colli Craig o'r front row rydyn. So fel, a dim amarch i'r props eraill yn yr un safle. Fi sy'n credu oedd Nicky Smith yn rhywbeth special. So fi'n credu, er bod nhw wedi falle recrwtio'n dda, faint o amser mae'n mynd i gymryd iddyn nhw lenwi'r bwlch na maen nhw wedi colli gyda fe. Mae dreigiau neu cystau felly oddi ar y ca, nath nhw'n dweud ar y ca. Just cael y ffordd o'r amddiffynol yn masif iddyn nhw, sy'n mewn sefydliad proffesiynol, bod ddim hyffordd o'r amddiffyn iddyn nhw, yn gweud y cwbl lot fi'n credu, felly bod angen bach fwy o, beth yw'r gair fi'n meddwl, beth bach fwy o ymynedd gyda Dai Flanagan, felly yn lot i roedd fe, achos beth mae wedi bod yn gweithio gyda, wedyn, rhan o sgalet, to i fi, oedd colli rai yn combi'r yn fawr, o'n i'n meddwl bod e wedi cael ei ryddhau felly bach yn rhy gynnar. Yn amlwg di arwyddo llwyth o tight-head sydd wedi cael ei nafu. Wedyn, be mae'r gael sy'n dda felly yn off-season hyn yw arwyddo yn y sefleoedd oedd angen arnyn nhw, a felly dim overstaco mewn ambell i safle fel maen nhw wedi gwneud felly yn y gorffennol. Iestyn unrhyw beth yn gwrthwyneb i'n hwnna, neu ti'n cytuno? Na, fi'n credu bron popeth mae Carwyn wedi dweud yn iawn, so, Emphasis ar y bron, no? Ond, mae Scarlett wedi arwyddo, chwaraewyr bre oedd angen cryfduru. Mae fy'n ddiddorol i gweld sut mae Holt yn mynd i dod mewn, herwydd oedd e felly di rwydd o war y dad, ond wedi cael cwbl o gemau ar Rochelle yn y top 14, so mae'n mynd i fod yn eitha diddorol i gweld beth fe mynd i dod â. Wrth gwrs, mae'r anafiadau dy'r props eraill felly ddim yn ei helpu unrhyw un. Bydd yn diddorol i gweld beth bydd Steffan Thomas yn neud i'r gwylch, ddim online rugby right down y prop. So, mae cwbl o bobl wedi dweud fod wedi setlo mewn dy'r gwylch yn eitha dda. A wedi wrth gwrs mae ti rhywun fel Cocan y Sig, beth oedd Toby Booth wedi dweud ffynama bod e'n rhywun sydd falle gallu gwneud bwy o cyffro, yn ymwedig dy'r gwylch yn traddodiadol fod ddim falle llawer o ymosod yn neud ti cefn o'r pac, ond falle bydd safban gwahanol yna nawr, ond fi dal credu y tîm cryfa bydd o'r arwyddion bydd Caerdydd, herwydd maen nhw wedi ffocysu ar problemau yn tebyg i dod mewn, so mae llai o Ali Davies hefyd, llai o emphasis ar rhywun fel Esbevan sydd dan ar y foment, rhywun fel Tabia sydd wedi bron chwarae bron pob gêm. Mae'n diddorol i gweld sut bydd Sheedy a Davies yn cyfuno, wel, os chi'n gwrando hwn yn prynawn bore di Gwener, bydd yn heno, ond nos ori i ni. Bydd yn dda i gweld beth bydd y ddwyna yn cyfuno, a wrth gwrs rhywun felly fel Lewan Stevens yn yr asgell sy'n gallu sgwri ceisiau. Iestyn di dwy'n segwe fi gêm Gaerdydd, so diolch yn fawr iawn am hynny, ond fel ti'n sôn, Paneri yw'r peth pwysicaf sydd wedi cael ei rwyddo gan Gaerdydd, a bydd yn ddiddorol, mae Caerdydd di enwi tîm nhw, wrth gwrs yr Haneri, Ale Davies a Sheedy sydd dal rhan fwyaf o'r headlines prif benawdau, ond Dan Thomas hefyd arwyddiad da fel blaen ysgellwr agored, mae fydd dechrau yn erbyn Zebra. Zebra yw e gytre, a nes i wneud joke ar y pod Caerdydd bod dim ond Caerdydd bydde ddim eisiau Zebra cytre, bod nhw'n gobeithio am y dreigiau cytre oherwydd hanes nhw yn erbyn y dreigiau. Ond mae rhaid i nhw gael fuddugoliaeth Carwyn, a iddo
buddugoliaeth a phwynt bonus yw e. Mae Zebra nawr, ti'n gweld carfan nhw, mae nhw mwy neu lai yn garfan ar gyfer eidalwyr ifanc yn dyn nhw i dyfu rygbi yn yr eidal, felly mae rhaid cael buddugoliaeth yn erbyn nhw eleni. Oes, a dim eisiau dangos unrhyw amharch o gwbl i Zebra, ond mae bron o fod yn given, os na ti'n cael buddugoliaeth a pwynt bonus, ti'n cael tymor gwael wedyn, fi'n gwybod mae'n gêm gyntaf, mae'n gêm adre, o beth fi wedi gweld, mae'r gwerthiant y tocynnau wedi bod eitha da ar gyfer y gêm, maen nhw'n disgwyl torf dda, a di dewis tîm i chwarae rygbi. Mae'r olwyr fyna, dim jyst i wneud i edrych yn bert yn ganol ca, maen nhw'n i redeg y siow, so fi'n edrych mlaen i weld siwn nhw'n mynd fel adir ar y braf o Ben Thomas yn deg, felly drosto nawr gyda'r arwyddion yn ers yr haf, fi ddim yn gwybod, ond mae'n edrych yn fel, ti'n mynd arwyddo cael ymsidi i byd o dechrau fe os nad yw'n ffit, so, ond wedyn mae'n cael Ben Thomas yn y Cris 20 yn cynnig ffwtboler bellach draw ca fynd, so na, fi'n edrych ymlaen i weld nhw'n performo a'n disgwyl buddugoliaeth hawdd gyfforddus, a bod yn gwybod onest. Ie, hwn yw un o brif bwyntiau fi, fod yn onest, bod o'n i ddim cweith yn deall pam oedd, wel, fi yn deall. Oedd Cymru'n bigo Ben Thomas fel deg, oherwydd maen nhw'n meddwl bod yn gallu wario deg yn dda iawn, a nath o wario deg yn dda iawn, ond mae'r Matched ddim eisiau fe fel deg, mae fe'n licio ffwtbol fel 12, fel mae Carwyn yn gweud, felly dyna lle mae Ben Thomas yn mynd i wario, pryd mae fe'n hollach i Gaerdydd. A mae fe'n dechrau y Cris 12 wrthnos yma, a fel hynny, mae Grady ddim yn wario Cris 12, mae fe'n wario, mae'n gyrru ar yr asgell i fe wrthnos yma, so fel Lilo yn 30 fel, wel, yn ei henaint Ond, Iestyn, mae'n siŵr o fod, fel yr un cwestiwn ar Carwyn, siŵr o fod fuddugoliaeth. Oes margins ti o fuddugoliaeth, ni'n gallu meddwl bydd Caerdydd yn ennill gan? Fi'n credu bydd e'n falle dechreuad, falle araf. Fi'n credu bydd Zebra eisiau dod mas a profi rhyw pwynt. Herwydd, tymor diwetha, nhw wedi colli o ryw 2 bwynt i'r gwylch yn Abertawe. A dyna'n gêm beth nath y ddwy dîm jyst taflu beth o gwmpas a sgwri llawer o geisiau. Wrth gwrs, ni wedi cael gêm gyfartal mas yn eidl yn erbyn Caerdydd, ond fi'n credu mae'r arwyddiadau mae'r Caerdydd wedi wneud yn jyst mynd i ehangu'r gap yna. So fi'n credu bydd... So mae'n diddorol i gweld Ben Donald yn chwarae fel 8. Mae'n neis i weld McNally mynd mewn i'r ail reng. Fi'n credu bydd y bwyslais yna rhwng fe a Teddy Williams yn dda, cyd-bwysedd yna. Mae'n diddorol i gweld beth bydd Danny Southworth yn wneud yn y reng flan hefyd. Dim llawer o sôn yn rhan o fe i fod yn onest, mae'n arwyddo o Exeter, ond a mae Ed Byrne ar y fainc wedyn, un arall sydd i rwyddo o Leinster. So, fi credu Caerdydd rhwng 20 pwynt, falle 20 pwynt fi'n meddwl. Byddai'n hadau'n amser felly agos rhwng 50 pwynt wedyn bydd cwbl o geisiau yn yr ail hanner, bydd Caerdydd yn redeg ati. Ie, ar Danny Southworth, maen nhw'n creu fe bydd... Mae fe'n fwy o gariwr falle na Ed Byrne, maen nhw hefyd i arwyddo o Leinster, fwy debyg i Rhys Carey yn ei natur falle dyna pam mae fe'n dechrau a rhoi seibiant i Cori Tomaszewski. Wrth gwrs, fi'n cytuno, fi'n mynd i weid hynny bod Caerdydd mynd i ennill yn eitha gyfforddus erbyn y diwedd rhyw 20 pwynt a sa'n licio Ben Donald fel 8. Sa'n gwybod pam, fi'n credu, y reswm yw, mae meddwl fi heb deall e to, ond ti'n edrych ar y dilyniad, mae fe'n neud, o'n wario tywani na, felly mae fe'n neud bach o synwyr yn diwedd. Ond oedd yn ei chwarae nitha dda fe 6 tymor diwetha, so... Yn wedi mae both yn wario 6, ti'n meddwl, mae both yn wario eitha lot o fel 8. A wedyn erbyn y Sharks a Alan Lawrence wedi cael gêm eitha dda fel 8. So, mae'n diddorol i gweld sut bydd y newidiadau trwy gydol y tymor yn y rengol yna, hyrwyd mae fe yn eitha competitive.
Ie, bydd yn gystyliad iawn, a ti'n meddwl am boes fel Lucas Della Rua, falle rhywun bach ar y pecking order sydd y gydydd, ond bydd e lan fyna. Wrth gwrs mae rhyw bachgan o'r enw Toby Falatau, mae fe'n eitha dda fi gyda yn ôl y sôn. Carwyn, Scarlett, dy pwnc ffefryn di, ond mae fe'n gêm anodd yn diwedd penwthnos yma, mas yn Benetton, felly gêm anodda o'r rhanbarthau o feddwl bod gêm darbu wrth gwrs. Be ti'n credu bydd canlyniad dda i'r Scarlett mas na? Wel, fi wedi rhyw rhag dybio byddwn nhw'n ennill, ond fi'n weithio'n ddewr, dwi weithio'n ffôl. A dwi yn ofni felly, mae ffôl byddai. Ond fi'n jyst yn meddwl, o'r tymor gath y Scarlett llynau, le oedd popeth yn wrong mwy na lai tan y ddwy gêm ola, le gyda nhw doi buddigoliaeth pwynt bonus. Fi jyst yn gobeithio bod nhw'n dechrau'r tymor beth nhw orffen. Lle fi'n gwybod bod y gemau pre-season ddim wedi mynd yn wych. Canlyniadau ddim wedi bod yn anhygol. Ond o'r hyn dwi wedi weld a'r hyn dwi wedi ddarllen, perfformiadau gwell. A beth fi'n credu sy'n rhaid i'r Scarlett dechrau'r nawr i roi perfformiad am 80 munud mewn. Bach fel erbyn y Saracens, fi'n credu roi nhw perfformiad awr mewn, erbyn ni, o'n nhw wedi gwaghau'r faint gael lot o chwaraewyr yr Academy a bod Saracens rhedeg banta yn yr 20 munud ola. Ond fi'n credu just perfformiad 80 munud. Os gallwn ni fod mewn gêm am 80 munud, byddwn ni mewn sefyllfa debyg i'r dydd llynau, ond gobeithio gallwn ni roi rhai o'r colledion agos gath Gaerdydd mewn i fuddugoliaethau. A fi just yn credu felly, os wyt ti'n mynd chwarae Benetton oddi cart mas yn Reidal, felly bod gêm cynta'r tymor yn gyfle i dal nhw bach yn o'r hefyd. Ond, ie, so fi'n mynd i weid bod ni'n mynd i ddwy'n buddigoliaeth yn y Reidal, ond bydd Benetton yn cael pwynt bonus yn bod o fewn 7. Wow. Iestyn, ti'n cytuno? Ti'n cael fi yn tynnu bach o edrych o sioc fan hyn. Iestyn, beth ti'n credu? Ie, fi credu mae Benetton felly rif i Scarlett ar y foment. Fi credu os oedd felly ti'r diwedd y tymor, o'n ni gallu gweld beth oedd y Scarlett yn neud drwy gydol y tymor yma. Felly bydd yn amcan gwahanol, ond fi credu bydd, mae tîm oedd cryf dy Benetton nawr, even os maen nhw gallu gwneud rhyw 10 newid i'r tîm na, mae fe dal yn edrych yn eitha gryf, mae llwyth o chrywyr ei dal dyn nhw, mae Fecky Tywydd, fi credu mae fe dal na hefyd, llawer o brofiad y fe. Benetton gan 70 pwynt, fi credu bydd yn agos, ond fi credu bydd just y brofiad na dy Benetton felly trofi. Ie, os mae Fecky Tywydd yn cael yn y tîm, cos mae doi ganol o'r eithaf dda da Benetton o fel Brex a mae'n siarad o'r ddoi nhw'na. Bydd hwnna'n frwydr diddorol, fi'n siŵr, Carwyn. Brwydr yn y canolwyr. O feddwl, o'n i'n gweld ar pod Scrum 5 bod Alex Cuthbert, Scott Williams a Jonathan Davies ar y pod. O'n i'n meddwl, os y fi wedi bod yna, bydd y 4 boes yn employed yna. Beth ti'n meddwl o ran canolwyr o ran y tymor yma? Eddie James a Johnny Williams siŵr o fod bydd y ffefrynnau, ond neu unrhyw enwau eraill bydd ti'n licio gweld? Wel, gobeithio, ni'n gweld oedd URC wedi posto clips heddi o chreuwyr yn neud y goose steps, a oedd Joe Roberts yn neud e ran y Scarlett mewn kit llawn. Oedd e'n edrych bach yn anghyfforddus, ond o'r ffaith bod e'n rhedeg felly yn galonogol. Max Page wedi bod a lot yn y canol yn y gemau dros yr haf. Wedyn, a dyn nhw'n mynd i edrych yn o fe felly yn yr haf. Ond fi'n cymryd mae Eddie James a Johnny Williams fydd yn gwynebu Benetton. Yn benna achos maen nhw'n parau gymaint ag ei llynau, ond hefyd mwyn trial bod yn y frwydr yn y canol. Achos fel ti'n sôn, mae canolwyr Benetton yn gryf a maen nhw'n mynd i fod yn trial bod yn rhywbeth o battering round trwy'r canol. So wedyn, os gallwn ni matcho nhw'n y canol,
pwy awyr, ond na, mae cyfuniad da fi'n credu o profiad a bechgyn ifanc dar sgalet i ddewis ar yn y canol. Ie, allan y galwad yn gweud am be o'n i sôn amdano yn gyna. Ond, symud ymlaen, y gyflym, fi'n mynd i weid Benetton i ennill gan rhyw 50 pwynt yn erbyn y Scarlet. Ond, be amdam rhagdybiaethau am y tymor, ni ddim yn mynd i pethau fach fel pwy sy'n mynd i gael y fwy o metre, pwy sy'n mynd i gael hwn, ond be am y tlws yn ei gyfanrwydd, wrth gwrs, Leinster sy'n dechrau pob tymor fel y ffefrynnau. Mae dyn nhw gym anodd iawn, a bydd yn ddiddorol sy'n nhw yn Caeredin yn nos Wener, ond Iestyn, efo nhw yw'r ffefrynnau a efo nhw sy'n credu sy'n mynd i cael y trws eleni. Fi'n credu, tîm fel Leinster, bydd ni fod yn ffefrynnau am y URC, fi'n credu bod pob blwyddyn yn wel. Felly os nhw wedi cael y tîm cynta mas yn llwyr, wedyn fydd felly bach o newid, ond maen nhw'n mynd i fod lanna rwle, felly mae dyn nhw bach o anes nawr o colli gemau, yn ymwedig yn erbyn y tîm fi'n mynd i roi lawr i ennill, y Bulls. So, maen nhw wedi bod yn eitha agos dros y flynyddoedd diwetha, nhw wedi colli 2 ffeinal fi'n credu mewn 2 flwyddyn, yn erbyn Stormers a Glasgow blwyddyn yma. So fi'n credu bydd y blwyddyn y Bulls blwyddyn yma, a mae chwaraewyr eitha talentog dyn nhw. Carwyn? Odi, mae'n anodd peidio edrych ymhell i bod Leinster, achos mae'r ffaith bod nhw'n gallu rhoi 5 tîm mas byddai'n digon da i gyrraedd y gemau ar gyfle yn gweud y cwbl fi'n credu. Ond, fi wastad yn pansio Munster. Mae rhywbeth am Munster, maen nhw'n licio seto'r cart i gyd. Fi ddim yn gweld Glasgow mynd back to back, just achos fi'n credu mae beth eithon nhw llynau'n wych a'n esiampl i lot o dimoedd yn y gyngred, ond mae hwnna'n tymlo bach fwy fel one-off na rhywbeth yn digwydd yn aml. Ond fi'n mynd i fynd Munster. Tymor glawiog i Munster. O'n i bron di cael y lawr yr afon o Sharks. O'n i'n gweld yr arwyddion sydd wedi dod mewn Cylisi, y boes fel o'n i gyd yn dod nôl a ni'n mynd, mae ser i gyd. A wedyn nes i feddwl, oedd ser na blwyddyn dwytha, a nath nhw ddim wneud yn dda iawn. Felly, sa'n ni wedi Sharks, fi'n mynd, fi'n gwybod mae fe ddim yn diddorol iawn, ond fi'n mynd i weid Leinster oherwydd sa'n credu bydd nhw'n mynd mor bell a nath nhw'n wneud blwyddyn diwetha yn Ewrop. Felly fi'n credu bydd nhw'n colli mas gwed yn yr haneri neu chwarteri yn Ewrop. Bydd nhw ddim yn mynd i'r ffeinal, wedyn bydd nhw'n gallu canolbwyntio yn gwbl am y gyngred, a fi'n credu bydd nhw'n cael y gyngred erbyn y diwedd y flwyddyn. Ond cwestiwn fwyaf bwysig, a fi'n gwybod bydd cefnogwyr Munster, Leinster ac yn y blaen yn gofyn hwn, pwy bydd gorau o'r rhanbarthau Gymreig? Carwyn, pwy ti'n credu bydd yn cwpla cynta o'r 4 am y tlws, y hub shield fe'n nhw'n gael efo? Mae'n torri'n halon ni bod fi'n gofod gweud hyn, ond fi'n credu mae'r gwerch fydd yn mynd eto, a fi'n credu mae nhw fydd yr unig un o'r rhanbarthau Cymru yn y gemau ar gyfle unwaith to hefyd. Iestyn? Fi'n cytuno, ond bydd y gap rhwng y 4 rhanbarth yn y tabl yn agasau yn eitha gyflym. Fi ddim credu bydd yr un gap na oedd y gwerth i cael blwyddyn diwetha. So, fi'n credu bydd gwerth felly mynd mewn yn wythfed safle eto, ond fi ddim credu felly ddim mor dramatic a oedd tymor diwetha, bydd nhw angen fuddugoliaethau tu allan i gêm nhw a nhw cael bwynt bonus, ond fi'n credu gwerth just yn mynd mewn yn wythfed. Fi'n mynd i weid gwerch yn gorffen fi rhwng 8 a 9, fi yn creu bydd Sharks yn well yn enni. Felly fi yn poeni am beth i nhw, ond 8, 9, bron sydd tu ôl yn o fi bydd Caerdydd, neu lle 9 neu 10. A wedyn, fel fynd i wedi fi'n creu bydd
dreigiau o flan y Scarlett. Fi'n credu bydd yn agos iawn, ddo, fel nes di weid. Fi'n credu bydd yn agos iawn rhwng Gwylch y Caerdydd a agos iawn rhwng Scarlett y dreigiau. Fi'n credu bydd na fwlch rhwng Caerdydd a'r dreigiau o ran pwyntiau. Dyna fy amcan i, os chi eisiau fe. A be am Ewrop te? Pwy sy'n mynd i ennill Ewrop? Mae fe bach yn gynnar, fi'n gwybod, a mae fe gymaint i weithio allan o ran gemau sy'n mynd i gael ei ware, pwy sy'n mynd i orffen lle. Ond os unrhyw gobeith da unrhyw un... Os obeth da unrhyw un o'r rhanbarthau ennill gwpan her Ewrop yn gyntaf, a yn ail, pwy sy'n mynd i ennill cwpan Ewrop yn go iawn gan i gael efe. Carwyn, na i ddechrau dy ti. Os fi'n credu bod cyfle gyda rhanbarthau Cymru i wneud yn dda yn Ewrop, a yn wedi yn cwpan her, fel bydden... Y gwir amdani yw, does dim un o'r 4 rhanbarth yn mynd i ennill y URC. A os oes unrhyw un yn meddwl wahanol, wedyn pob lwc. Felly i fi, mynd am Ewrop, yn amlwg mae cyrraedd y gemau'r gyfle yn wych am roi hwb ac ati, ond man mynd amdani'n Ewrop, fel os yw rhwng gorffen yn ddegfed a o bosib cyrraedd ffeinal Ewropeaidd, wel, man mynd am y ffeinal. Beth yw'r gwaniaeth rhwng gorffen yn ariannol, felly bod degfed a 14 yn ei gwaniaeth, ond realistically, so fi'n rhoi bragging rights os ti'n benni'n degfed mewn cyngred yn dyfod. So byddwn ni yn sicr yn Gaerdydd, Scarlett a dreigiau yn mynd am Ewrop, achos maen nhw'n stryglan yn y gyngred gyda'r 8 ucha. Gwelch, falle Welsh mae'n mynd am Sadolig, ble maen nhw'n rhoi i wyau fel hynny, ond fi'n mynd mae Gaerdydd yn mwynhau ennill ail tir Ewrop, wedyn sy'n byd yn stopo nhw'n gwneud unwaith to. O ran y brif gystadleuaeth, wel, ie, mae fe'n... Problem na hwnnw, mae'n dibynnu lot beth sy'n digwydd yn Ffrainc yn y gyngred a pwy sy'n stryglan fyny, ynddo fe. Ond fi'n credu, yr un hen enwau, ti'n gwybod edrych yn y to, ynddo fe, fel mae Toulouse, fi'n credu, maen nhw'n wastad thereabouts, Clermont, La Rochelle, a wedyn mwyn a heb, ti'n cynnwys tîm o'r De Affrica, wedyn, ond os oes dewis tîm nawr, fi'n dweud La Rochelle. La Rochelle, Toulouse, a fi'n mynd i roi Stormers mewn fyna fyd. Fi'n gyfyd un o tîm o'r De Affrica mynd yn bell, falle'n gyrraedd y final eleni, a fi'n mynd i gweud Stormers. Iestyn? Dy'r cwpan her, mae fe mor anodd i wneud amcanion nawr. Herwydd, mae rai dimau'n Ffrainc. Oedd e'n gas fi'n gwybod Iestyn, ond oedd Carwyn mynd ymlaen da fe, a jyst parhau a jyst gweud, mae'n drial neud e i ti Carwyn sy'n am lawr. Fe yn rhoi yna, mae rai timau'n Ffrainc. Fi ddim credu, fi ddim yn siŵr beth maen nhw'n wneud tan maen nhw wedi wneud e. So, tîmodd fel... Ta beth maen nhw'n gwybod beth maen nhw'n wneud, tan maen nhw'n gêm ti ddechrau. Ti'n bod 20 munud ti ddechrau. Drosodd, fi'n meddwl. Tîmodd fel Pau, tîmodd fel Montpellier, so, Bayonne, Classic, so, Lyon un arall. So, falle byd nhw yn cymryd e'n eitha cystadleuol, wedyn maen nhw ddim. Neu maen nhw ddim yn cymryd e'n cystadleuol, wedyn maen nhw'n mynd rownd i'r rowndau ola, wedyn maen nhw'n troi lan y stael. So, tîm fel Lyon, mae llwyth o dalent yn nhw, rhywun fel Montiwani hefyd. So, oedd y gêm yna ar y penwythnos yn erbyn Bordeaux, gêm wych os chi ddim wedi gweld ar Premier Sports. Mae fe ddim yn advertisement hon, ond oedd e'n really, really dda, a ni wedi mwynhau e. So, os maen nhw'n troi lan y cwpan her, so, mae ddim yn ei fod yn eitha diddorol. Dy'r tîm oedd Cymraeg, fi credu falle mae cyfle i pob un nhw mynd mewn i'r rowndau ola. Fi credu bydd y gwech yn y 4 ola. Wedyn mae dy ti Scarlett a Caerdydd falle yn 8 ola. So fi credu mae'r tîm oedd yna falle mwy ffefru'r y cwpan fel rhyw ffordd, just fel y carfanau. Tywydd beth dweud am cwpl o fynyddoedd nawr fod y gwylch yn hoff iawn o'r cwp, a wedyn felly dreigiau mynd trwy y group stages, a wedyn falle mynd mas yn y 16 ola.
os fydd rhoi rhywun i ennill. Mae fe'n anodd ar y tîmoedd o'r pencampwriaeth yn dod lawr i. Yn iawn, yn iawn. Be o'n gwpla'n pencampwriaeth Ewrop te? Prif gwpla'n Ewrop? Fi just... Os mae Dupont nôl a mae fe'n chwarae, os mae fe'n chwarae fel 30, wedyn mae Toulouse wedi mynd i ennill popeth. Ond, so mae'n anodd i y tîmoedd yna fel nath ni sôn, Leinster, Toulouse, La Rochelle, Munster, hoff iawn i Ewrop hefyd. Falle Northampton fel rhyw fath o dark horse o Lloegr, ond fi credu rhyw un o Leinster neu Toulouse fi'n meddwl, os o'n i'n rhoi Toulouse unwaith eto. Gan weld siw mae Dupont yn wneud. Mae'n gorffen ar barc yr arfer. Caerdydd yn ennill gan 29 pwynt i 12 yn gipio 6 pwynt. Cynnwys 2 pwynt bonus. Carwyn, fi'n siŵr bod ti'n hapus. Joe Goodshire yn sgori cais straight ar y ddiwedd. Ser yn y gêm, Steph Emmanuel. Y gair cyfle i Iestyn am beth i Steph Emmanuel. Mae fe'n un i edrych mlaen ar gyfer y dyfodol. 19 mlwydd oedd e mas y tîm 20 Cymru. 2 flynedd yn gynnar yn ystod y haf yn gyfer y cwpan y byd 20. Mae fe'n un i edrych mas amdano. Odi. Os mae fe a Bowen hefyd, dwy chwaraewyr Caerdydd byth falle gweld bach mwy o dros y tymor, falle rhyw gemau yn y cwpan her neu yn ystod y 6 gwlad. Maen nhw'n dwy yn edrych yn eitha cryf dy'r bil, so maen nhw'n droli gweld sut maen nhw'n gwneud nes SRC, a wedyn os maen nhw'n gallu camu lan i'r lefel nesaf. A Carwyn, Caerdydd ar frig y dabl, pa mor hir gallen nhw aros na? Falle ddim o feddwl bod Cas Newydd yn wario ti Sadwn, ond o pawb falle'n cwestiynu bydde Caerdydd yn dîm ifanc eleni, falle bod nhw ddim yn mynd i wneud mor dda, nhw wedi dechrau'n wych yn dyn nhw. Y dechrau'r perffaith mewn ffordd, yn erbyn 2 dîm falle yn draddodiadol bydde ti wedi disgwyl i feiddi Caerdydd. 2 dîm falle ystach chwaraewyr sy'n fel dim one club man, ond bod nhw'n perthyn i'r gymuned, maen nhw'n parod o fe, mae Glynebwy a Rygbi Cymru yn dimoedd traddodiadol yn y ffordd hynny. Ond, fel nath sylwebydd Saesneg pêl-drog, you can't win anything with kids. Wel, mae Clwb Rygbi Caerdydd yn dangos bod hynny yn bosib. Ond na, dechrau'r perffaith, yn amlwg, fi'n mynd credu fod nhw ar y brig erbyn nos Sadwn, ond gallen nhw'n gwneud mwy na ennill 2 mas o 2. Yn wych, dan nhw. Diolch yn fawr i'r ddoi ohonoch chi, diolch yn fawr am bawb am rando, gan weld siwr deithau'n rhagdyfeithiau ar gyfer y penwythnos y fynd. Pob lwc i bob un o dimoedd Cymru, ar ddechrau'r URC, gan ddechrau, fel nes i weid, da Caerdydd nos Wener gytra i Zebra cyn y ddarbu mawr o dreigiau yn erbyn gwych. Wrth gwrs, dim tîm o ddeffrogan wario oherwydd bod Super Rugby Cymru Super Rugby, the Rugby Championship dal yn mynd dal yn ddiwedd. Australia yn erbyn Seland Newydd, Ariannin yn erbyn De Africa a edrych mas am Fiji yn erbyn Japan yn ffeinal y Pacific Nations Cup hefyd. Dyna gyd. Diolch am wrando, diolch i ddau ohonoch chi a sylong am y tro. Gweld chi wrth sasa. Ta-ra! Diolch am gwrando i'r podcast Rugby Cymru. This podcast is part of the Sports Social Podcast Network.